Ya denge verelim o zaman. Kamera çekmiyor. Kusura bakmayın ha. Gençler bak yani kamera keçin beden bu. Yoksa çıkarmayacağım. Oyuncu değişikliği. Mehmet. Yani kamu bir sanatçı kışkırtı. Yani bir kısmı kamu. Hayır. Ne ardo şarkı kışkırtı. Ama ne oyuncu ya?